Satisfecho y orguyoso di por a caba di entrega nos lista di mas y cu tur e candidatonan riba dje y mi por bisa cla pa un reto nobo. Manera cu boso tur sa, den momentonan aki Aruba ta pasando den momentonan dificil cu pandemia y alabes tambe cu retonan cu hopi hende den nos comunidad a haya nan mes den periodo di crisis ta perde trabou. Nos a pasa den esey aña pasa, tambe tempo mi tabata minister. Mi por bisa den tur e lucha ey den momentonan aki ainda e pandemia ta andando, mi por bisa ke la kita retonan grandi ku Aruba tin y p'esey mes durante ku tur e trabounan ku mi ta ta hasi aña pasa mi a por a constata lamentablemente ku un di e bo por bisa ocasionantenan, un di e origennan, un di e motibonan pakiko un pais tin deterioro hopi bes ta corupcion den aparato publico y esey ta loke mi a bin ta lucha contra dje aña pasa y caminda cu durante e lucha aki mi por bisa lamentablemente den un procedura full contra ley y inhusto mi a wordo baha como minister na october aña pasa y esaki tabata prome bes den historia cu un minister den su funcion y trahando luchando pa su pais ta wordo baha den un procedura contra ley cual presidente di parlamento a admiti tambe den un carta despues y caminda cu e partidonan e fraccionnan den parlamento e tempo ey y te awo cu ta mep y por y red y tambe sosteni pa tur e colega ministernan dje tempo ey den gobierno y ainda ta demisionario a haya ta bon pa retira mi. Mi tin cu bisa esaki pa corda tur hende kico ta loke a sosode. Ora bo realisa cu na un momento asina cardinal caminda cu ta sosten bo mester haya pa combati actonan cu ta robes y bo no haya apoyo di esnan cu mescos cu bo a huramenta p'esaki dilanti gobernador y tambe hasta den programa di partido esaki ta skibi cu lo percura pa integridad, combati corupcion, bienestar di nos hendenan, naturalmente tambe di nos muchanan y bo ta wak cu e realidad ta otro di e caso kinan. Y p'esey mes una bes cu mi a wordo manda cas den e lunanan cu a pasa, e lunanan cu a sigui despues, mi a haña hopi tempo pa refleha riba no solamente loke a pasa mi, pero henter nos sistema, henter nos sistema democratico, e sistema di nos pais, e organonan manera Parlamento, manera Ministerraad y tambe tur e otro instancianan concerni cu ta importante cu ta duna conseho na gobierno. Mi tin cu bisa cu apenas dos, tres siman pasa, hopi recien, un grupo di ciudadano a bin mi cas y a pidi mi n'e momento ey pa mi continua cu e trabou, pa mi no rindi pa loke a pasa cu mi, no give up y sigui cu e lucha pa nos pais. Nan a bin haci esaki despues cu gobierno a cay supuestamente onverwachts. Y ora cu gobierno a cay tawata mas o menos un mey aña prome cu e periodo cu eleccion ta stipula na september. Ke men hasta e personanan cu tawata en preparacion, por ehempel pa bin cu lista nobo politico of bin cu algo nobo, practicamente bo a wordo corta den e momento cu bo tawata prepara pa esaki. Y mi tin cu bisa cu esey a nifica cu por ta gobierno of e partidonan den gobierno a pensa cu esaki lo descapacita of impidi partidonan nobo of chikito pa toch lanta cabes. Den mi caso ta asina cu despues cu e ciudadanonan a bin mi cas y haci un apelacion riba mi hunto cu mi famia, Mi a disidí di bai pa e reto i ami mes a aserká e tempu ei e lider i awoki eks lider di partido mas i a dialogá kuné pa por hasi un traspaso di e partido i pa asina por enkabesá e lista akinan i pa por bai elekshon i partisipá den próksimo elekshon. I einan nos ta awo. I mi tin ku bisa, siendo un persona ku a pasa den. Mi no ta papia di loke mi ta tende of lesa den buki of loke hende a konta mi of loke mi ta tende afó. Mi a pasa den e prosedura aki i den mi bintitres aña den politika mi tin ku bisa ku Aruba den momentonan aki ta den un momento krusial. Of bo ta skohe pa kontinuá ku loke ya a bin ta pasando i ku bo a tolerá i ku kisas asta bo a wòrdu silensiá, kisas bo ta un persona ku a wòrdu perhudiká. Kisas bo a wòrdu mandá kas pa kualkier motibu ku bo tabata kontra dje pensamentu di gobièrnu. Awor aki ta e momentu pa tur hende para ketu i pa nos enfrentá e retonan nos dilanti. Sigur den nos partido, i mi tin ku bisa, último dos siman, imaginá bo, dos siman pasá nos a keda kla na Kamer van Koophandel. I bo tambe tabata tei, un parti di bo tabata tei, kaminda ku mi a sali afó ku tur kos nèchi reglá ku e Kamer di Komersio komo lider di partido mas. I mi tin ku bisa den apenas dos siman pa prepará pa bin ku un lista i kinan mi ke para un ratu ketu. Un lista polítiko, den kaso kinan tin lugá pa 29 persona. 29 persona ku kada lider polítiko i partido ta, bo por bisa, yené i form'é kon nan ta sinti ta bon pa enfrentá retonan ku pais tin. Ami no ta kere den kantidat, mi ta kere den kalidat. Despues di tur loke m'a pasa den i m'a mira, bo por bisa den kushina di vários partido i m'a traha tambe den i ku vários partido, mi por bisa ku den lista polítiko i vooral awo ta sumamente importante pa nos tin personanan ku ta kapas, dispuesto, ku tin eksperiencia tambe ku pa enfrentá e retonan grandi ku nos tin. Naturalmente, bieu i hóben. Tur tur por bai riba un lista, pero ta sumamente importante pa tene kuenta ku nos ta den un krísis, situashon finansiero ta difísil i riba dje nos tin un situashon ku e landpakket i tambe ku koho pa bai sigui traha i bo por bisa bai den e prosedura pa ku esaki. No ta algu fásil. I na e momentonan aki mi kier bisa ku di parti di mas nos a skohe pues pa bin un tim chikito i sólido di personanan kual kada un di nan no solamente ta prepará pa e trabou aki, pero ta dispuesto i tin e kurashi pa saka nan nek den un periodo ku nan sa ku hopi hende lo ker kap. Si bo ta komprende loke mi ke men. Pasobra di mi mes nan purba kap. I den e kaso kinan bo mester dispuesto ku un biaha pa asta riska bo trabou. Dispuesto asta pa tuma riesgonan pa lanta pa bo pais. I p'esei mi ta sumamente orguyoso ku mi por presentá e lista ku mi ta bai djis lesa e nòmbernan. I mi kier bisa i suprayá ku Partido Mas, mirando e pandemia, e difikultat finansiero ku hopi di nos famianan tin, ku ainda tin, apesar ku tin fase i ayudo, nos a opta pa no bai hiba un kampaña ku material polítiko. Esei ta nifiká ku nos bo no ta bai wak di parti di partido anto bandera, kantidat di steker, material, t-shirt etc. Si tin siudadano ku di nan eskohensia òf kurason kier bisti esei òf hasi esei, nan ta liber pa hasi esaki, pero di parti partido den tiki tempu ku nos ta restando nos a opta pa hasié un kampaña bo por bisa humilde i pa mas importante ta pa e mensahe di partido e programa drenta nos hogarnan i mente di nos siudadanonan. Esei ta loke nos ta enfoká riba dje. Tambe mi ker bisa ku tambe ta sumamente importante banda dje parti ku no ta enfoká riba material, ku den nos partido, ku e kandidatonan ku nos tin, no ta tin ningun pleito pa number, no ta tin ningun, bo por bisa, diskushon riba ken ta bai unda, simplemente p'e echo ku kada un persona ku, bo por bisa, mayoria di nan, behalve ami, ta no ta den politica activo prome riba lista, cual ta nifica tambe cu nan ta sumamente ansioso pa sirbi nos pais y a firma tambe un documento, esey ta hopi importante, maske cu nos kiesverordening ta bisa cu si e partido haña asiento mañan djoske y si djaluna pueblo duna sosten na partido mas pa e haña 587 sosten, firma di sosten pa por bay eleccion, cual ta importante. E ora ei e kandidatonan, si partido haña su asientonan, no ta bai segun e sekuensia nesesariamente dje kiesverordening, un, dos, tres ta drenta i p'esei hopi partido ta pleita, hende ta ranka bai, otro kita steker, bandera, zundra, ta yen pantomina ta tin ultimo dos dia. E partido a firma kada miembro ku esun ku tin mas voto lo drenta parlamento. I esei ta algo hopi importante i mi ta hopi orguyoso di dje. Pasobra e ta kita un bes mas, aparte ku nan no tabata pleita, e ta kita tur e, bo por bisa, diskushon riba kiko un number ta nifiká. E number riba un lista no ta determiná bo balor. Ta loke abo ta aportá, loke abo ta kampañá p'e, bo kousa. Esei ta duna e balor. I mi ta kere pueblo tin ku rekonosé esei den kandidatonan riba lista. I mi ta hopi orguyoso des ku nan a firma e protokòl aki. I na e momentonan aki mi ke invitá. Pueblo di Aruba pa bin sostene mas entrante djaluna awor. Manera mi tin entendi ku a wordo spliká ku esei lo tuma lugá na e kantor di senso i tambe na e MFA Sabaneta i tambe MFA na Noord kaminda ku hende por bin duna nan firma di sosten. E echo loke ami a pasa den i awe mi ta lider di mas, mi ta un ehèmpel bibo di un persona ku a karga konsekuensia di kiko ta pa wordo persiguí ora bo ta papia e bèrdat. I ku bo ke bringa pa kibra sistemanan ku no ta hustu, inkorekto, iregular i korupto. I mi ta kere p'esei mes e parti di nos hustisia ta sumamente importante. Sumamente importante pa tur esnan ku ta traha den e área di hustisia wòrdu fortifiká, haña bo por bisa nan lugá, nan balor. Paso ku esaki nos por kombatí bo por bisa un di e aspektonan ku ta putri e sistema. Mi no sa si tin Sí, un pregunta. pregunta, pero awor aki tur e mancha ta riba avp, básicamente awor aki, realisticamente caso Avestruz. Bo ta scucha algo di mep manera bo ta bisa hopi cosnan corupcion tumando lugar. Señor Ricardo Cruz tambe a grita a duna di conoce awor cu e ta mal contento con e worde trata como un partido cu forma parti di coalicion di gobierno. Kiko señora Lopez Ramos su pensamento riba esaki? Bon, e avestruz ta algo cu mi por bisa cu loke bo ta wak awor ta sosode cu varios persona ta worde deteni, ta sali cu bui, etc. Ta resultado di un investigacion y un proceso di basta aña. Ta algo cu bo por bisa fi 2013 en adelante, temporada na 2014 of mas prome, basta aña caba na bin ta investiga. Y pero no lubida cu bou di hala di nos Minpres a nace un otro parha, cual yama Flamingo. Y ta e parha ey a mi bin topa ora cu mi ta minister. Y nos tur kisas tabata enfoca riba e otro parha, sin sa cu tin un otro parha ta brui. No escucha nada di dje ainda. Y den e caso ey ami si a papia di dje y nan a trata di silencia mi. M'a papia di dje aña pasa den Parlamento di Aruba y pa esnan cu kisas no a wak e tempo ey mi por mustra nan e video bek. Kaminda ku komo gobernante den funshon mi a splika na plaka chikí kiko ta e iregularidatnan ku m'a bin topa i kon m'a purba kombatí nan te ku nan a yama mi pa bin den reunion di deskonfiansa pasobra ku mi ta entregá keho kontra esnan ku a pifia. Ya, laga nos para rato ketu na esei kiko esei ta nifiká. Hopi biaha ta siudadanonan ta lanta kontra gobièrnu. Siudadanonan ta protestá, nan no ta kulpa bisa tal ko bai robes. Ami ku ta parti dje gobièrnu a trata pa nos remediá, schoon op, drecha, kita loke ta malu i bo a wòrdu bo por bisa kastigá p'esei. Pero mi tin ku bisa Dios ta grandi, despues di par di luna nos ta wak e situashon real. E situashon real lo keda sali mas i mas. Pa kontestá bo pregunta, una bes ku otro parha a nase, nos tur sa ku esei tambe ta un investigashon. Mi mas splika esei tambe den parlamento, pakiko den un investigashon bo no por bisa tur tur detayes, tur kos, pa bo no stroba.